Hvernig eru svona fyrstu viðbrögð eftir leik? Maður náttúrulega, við erum hæst ánægðir með þrjú stig. Fyrsti leikur í móti er alltaf svona smá öðruvísi en hinir. Það var svolítið skrítinleikur, en hérna ég er bara mjög ánægður með það að við siglum honum heim. Já, ég komist hratt eða fljótt yfir, bara eftir svona sex mínútur. Hvernig er það, var það uppleikið að pressa hátt til að byrja með og ná að komast yfir hratt? Ég er það ekki alltaf uppleikið að ná að komast yfir hratt. Jú. En hérna, jú, við skoruðum úr hotni og það var bara æðisleg tilfinning, vel uppsett og Danni kláraði vel og hérna fórum inn í hálfleik með einhvern forystu og svo setja þeir mark á okkur og þeir voru heldur sprækir sko. Við vorum ekkert sérstaklega góðir, ekkert endilega verri en þeir, en ég hefði viljað hafa betri stjórn á leiknum, betri stjórn á boltanum og leifa þeim að bregðast aðeins betur, en þú veist, þurfa að elta svolítið meira, sko. Já, þeir koma sterkir inn í seinni hálfleikinn og að virðist vera að því að við gefið svona smá eftir við það. Eruð þið ekkert stressaðir við það, þeir jafna og þurfa að koma aftur yfir? En svo Sindri Björns sagði eftir leik, þetta leik nú ekkert allt og vera þarna í 1-1. En hérna, við komum bara mjög sterkir tilbaka og ég er bara mjög ánægður með að hvernig við brugðumst við og settum tvö og já, bara kláruðum þetta. Það var bara komið, takk.